He fucking popped it. At the people. At the people. At the people. At the people. Shit. Þetta er erfitt sko, það er erfitt alveg bæðinni upp, ég er að segja það. Á, fólk að koma. Hver? Það er erfitt sko. Ó, þetta er svo fucking bratt. Balla, balla, ba. Það er búið ákvæmta, herru. Þeir sem voru að lenda skemmtilegum drikkum og standa sig vel voru alveg nokkrir, eða illa flestir. Við erum með einhver smá vinninga hérna. Þú lókar að gefa þessa DC Pace til þín fyrir að fokin negli við pallinn, hefði hátt, hefði kúl. Herru, DC undirföt og Ken Block reisir ekki fyrir backflip, stick, vel gert. Nú, ok. Jú, varstu ekki að lenda þig? Já, hafði þú, ég sá bara Nike Pace. Þú ertu ekki að segja það? Nike Pace. Þetta er ekki við þessu bara. Hérna, má sjá, ég á lítið kringum. Hver, ja, frontflip af pole jaminu, sick. Herru, og hérna, glæný Quicksilver úlpa. Þið getur að taka þetta úr. Og DC undirbuxur fyrir Rodeo 720. Yeah! Sjúkur! Vel gert! Og það líka skíðagörur hérna, þannig við erum að heilla þá. Bara að taka 7. Ég veit það, hann líka að fá fokin buxur fyrir það. Til hafningu. Herre, snill. Takk fyrir í dag. Yeah, buddy! Yeah! Þetta var vel gert, sko.